Pokoke nerangno bid'ah ku repot. Ora kok nerangno tenanan koyo wong alim terus sing bener Muhammadiyah. Wong NU seneng ibadah sing akal-akalan. Nah ibadah wong NU mulai nisfu Sa'ban sampai sing jelimet. Kula niku lho jujur mawon iki. Wong paling bingung wong alim sing jelas nak nyangkut ibadah. Sampai nak ngaji muin, kaya apa muin ngeritik salat nisfu Sa'ban nggih mboten? Nggih mboten. Sementara kita sebagai NU di tradisi salat nisfu Sa'ban. Sampai anak ngaji muin wah kaya apa ngritike kitab itu iku ning perilaku salat 10 Muharram wah entek ngamek. Wah hadis dzalika maudhu'atun entek ngamek. Tapi kita duwe komunitas di jamaah sing perilakune. Wonten nerangno bid'ah iku sensitif. Setidaknya ini sampun kalambah dene Hasanul Muslimin tentang tamu atau fikir hati akhir surah niku kata aku akhir ini dari ijazil Quran atau seperti itu. Ini kalau jawab ya, ini pertanyaan terakhir. Kalau jawab menyangkut bid'ah. Bid'ah itu persisnya kata bid'ah itu kan nyata. Ala wa iyyakum wa muhtatsatil umur. Fa inna kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin. Nah, jadi asli redaksi Nabi itu ala wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Kamu itu hati-hati terhadap hal-hal yang berbau baru. Berbau baru terutama yang terkait agama. Ini sing dimaksud Nabi man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun. Di agama kok mbok gawe-gawe nganggo aturanem dhewe kok. Wa kullu bid'atin dalalah. Setiap bid'ah itu mesti sesat. Yaitu memperbarui agama. Itu sesat. Wakulah dalalatin. Nah terus kemudian ketika era ulama, kados era Imam Syafi'i, era Ahmad Hanbal, yang dimaksud bid'ah itu apa? Tarifnya bid'ah itu ada yang mentarifi mengada-adakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi. Itu mesti bid'ah. Tapi kan sesuatu itu kalah mbek fakta. Misalnya mbek fakta ngeten. Zaman Nabi ku wong ngaji ora nganggo muin, ora nganggo wahab. Zaman Nabi ku wong perang nganggo pedang. Apa saiki ya perang nganggo pedang senajan musuh nganggo pistol. Mergo zaman Nabi nganggone apa? Pedang. Kita di satu era sing nak ngaji nganggo pulpen, nganggo kitab. Apa zaman Nabi ngaji nganggo jalalain? Sebab itu takrif mengadakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi ditambahi mengadakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi. Dan sesuatu tidak Islami, teman. Sebab itu terus dibal. Ono bid'ah itu ada dua. Ono bid'ah dolalah. Jadi wis gawe aliran sesat dan tidak Islami. Ya taruh saja kayak Indonesia ini ono aliran Ahmadiyah. So aliran sing aneh-aneh to gitu. Ada bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah itu lama dulu kabeh nyontono kayak madrasah. Sistem madrasah itu kan enggak dikenal zaman ulama unas salaf. Tapi dipakai mulai periode Imam Haromain, Imam Juwaini, Imam Ghazali itu ada madrasah. Nah terus bid'ah itu berkembang terus. Nak sampean takok bid'ah, masa toriko ki bid'ah zaman Nabi ora ono wong dijak grudak-gruduk wiridan ning Pangdam, lapangan Pangdam Brawijaya. Istighosa kubra ning lapangan. Iki bid'ah kabeh to. Apa tahu Nabi wiridan ning lapangan? Ora usah salat isu Sa'ban apa ae ora ono to nggih zaman Nabi. Jadi masalah utama kita nih ikhlas kalian buat sholat itu Sa'ban misalnya. Selama diakhiri dengan lillahi ta'ala kan sholat itu khairun maudhu'un fa'aksir aw akillah. Sholat pokoknya apik. Cek kowe mbok akeh-akehno cek mbok sithik. Pantangane sholat namung wektu 5 kan. Fil awqat al makruh iku bar asar bar subuh zawalus samsi. Di luar itu mesti baik. Jadi sholat sing mesti haram nu bar asar nganti subuh, bar subuh nganti tuluus samsi karo pas subuh srengenge, pas zawal. Ini istiwa. Selain itu baik. Lah kemudian nah ini sing dadi masalah kemudian ana amalan-amalan sing menunjuk waktu. Misalnya sholat nisfu Sa'ban, sholat Tasu'a, sholat Asyura. Tapi itu hakikatnya kan hanya penamaan. Saat kita sholat kan tetap lillahi ta'ala tuh. Misalnya usolli rakaataini nisfa Sa'ban, tetap napa? Lillahi ta'ala. Jadi menurut saya itu tidak masalah. Sing masalah itu ketika nanti kaifiyah sholat orang kaya zaman Nabi. Mulane nggih nyuwun sewu nggih.
tiang-tiang NU sing alim niku gedeng Muhammadiyah perkara tarawih kan ndak masalah jumlah 8 sebetulnya. Protes kenapa 4 rakaat gak dipisah sampai tahiyat. Nggih mboten. Kiai-kiai ngalime lho iki. Kan ndak nyoal jumlah 8 nih. Lho masalah jumlah kan bebas to iki. Ulama ijma salat 2 rakaat yo ibadah, 4 rakaat yo ibadah, 6 rakaat nggih. Lho nggih mboten. Fair mawon lho. Kan ndak harus 20 kan untuk menjadi ibadah. Untuk menjadi ibadah lho. Untuk dikatakan tarawih harus 20, tapi untuk menjadi ibadah salat sunat mosok kudu 20. Lho beda ta nggih untuk dikatakan tarawih, mbok Pak Pri keberatan ora. Untuk dikatakan ibadah, salat iku kudu 20 rakaat apa bebas? Untuk dikatakan ibadah. Bebas kan? Sampeyan salat 2 rakaat ibadah. 4 rakaat nggih ibadah, 6 rakaat ibadah. Wong as-salat khairun maudhu'un fa'aktsir au aqil la dewe Nabi kan. Cuma kan wonten masalah sing KNU rapati sering KNU sing alim mboten masalah wolu niku. Kan wonten tradisi 4 rakaat sak salaman. Lho yang mereka ada sering napa? 4 rakaat sak salaman. Karena itu tidak ada zaman Nabi. Dewe Nabi as-salatu masna salat trene kalih. Bahkan sing 4 rakaate mesti dipisah mbek tahiyat. Tidak ada salat 4 rakaat gendeng itu enggak ada. Salat itu mesti loro-loro. As-salatu masna. Bahkan yang 4 rakaate mesti dipisah mbek tahiyat. Tapi untuk 20 ora ana hadise, Pak Pri. Nabi malah ning riwayat 8 to. Riwayat lho nggih. Wong tarawih mulai Sayyidina Umar. Jadi nak salat itu bebas. Untuk dikatakan salat itu yang penting 2 rakaat atau 4 rakaat dipisah mbek tahiyat. Jadi nak bid'ah aku repot, nerangno bid'ah niku kabeh bid'ah zaman akhir ngaji nganggo mikir bid'ah. Mulane Mbah Mis Babangilan oleh nak rifi bid'ah kakean, ngaji mik ya haram. Oh, pokoke bid'ah, tip ya bid'ah. Lah nak cara kiai mun kiai-kiai kaya kula baralah gak VCD porno agak bid'ah. Agar gak pornografi. Lah masalahnya ki napa teknologi mbok go ngaji ya kenek, mbok go pornografi ya kenek. Wong alat ngono ae. Mik kan ngoten to, buka joget ya kena, buka pidato ya kan. Nah, mik go dangdutan ya kena, go adzan ya kan. Lah nek misbah nak review ekstrim bid'ah. Adzan lah nggo mik yo tetep bid'ah. Ayo repot yen nak ngoten iki kakan bid'ah. Mulane wonten tiyang sing rapati cocok misbah nak nggih guyonan. Nak ngoten bid'ah sedanten Pak, nyekel dhuwit bid'ah nabi atau nyekel dhuwit. Nabi zaman dhisik dinar to. Masalah bid'ah iku kabeh bid'ah, pancen erane ben benten. Nabi rene Pak Jaran, saiki ben Pak Jaran. Anane sakniki mobil. Misalnya di rusunan Nabi mangan kurma, untukmu lidas tenan. Jawa. Nah, nuruti bid'ah mangan beras bid'ah, Nabi dari kur. Lalu dari Imam Syafi'i umpama bid'ah ditarifi bebas, wong liyane Mekah bid'ah kabeh. Mulane wonten pertanyaan kan, jubah niku sunat ta ora? Rata-rata ulama usul fikih darani gak sunat. Kejubah pakaian Arab. Abu Jahal ning sejarah jubahan mboten. Lah sampean delok film-film Arab Saudi sing selingkuh sing Abu Jahal Abu Lahab gambare jubahan apa? Mosok Abu Jahal pepe nakal terus preman celananan jin kaosan ketat. Indonesia malah apik jelas. Gaya pakaiane wong dolim ku celananan jin suwek-suwek ambek kaosan ketat. Tangane tatona. Nah sing kiai ya lunak-lunak Bapak Pri. Lah nek wong Arab, versi film Arab lho, Abu Jahal ya jubahan, Nabi nggih napa? Jubahan, Umar nggih jubahan, sing wong nakal-nakal nggih napa? Lah nek ngono jubahan pakaiane Nabi pakaian Arab misale. Cara pertanyaan usul fikih kan. Jubahan gawan Arab apa gawane Nabi? Padha mangan kurma gawanane Nabi apa gawan mergo bangsa Arab? Nah, nek padha-padha ngoten nak wong mangan beras bid'ah. Sing sunat mangan kurma iki untu ning Jawa entek kabeh. Oh, mangan kurma nek isih untu Jawa entek loro pun. Mun linu to nggih. Wis ora warak linu. Masalah-masalah ngoten niku asline ku ngukumi wong perkara ora cocok ngono tok ujung-ujunge. Ana wong gedeng salat ning Pak Ban perkara ora cocok. Wae barang-barang asline urip ku cocok ora cocok.
Nggak cocok golekno dalil, ora cocok difatwani. Asline ora ana apa-apa ning donya. Mulane jare sing aran Burda kan walantara min waliyin wa muntasiri bihi wala min aduwin wa napa mun fasimi ujung-ujunge wong nak seneng ya bela, nak gedeng ya ora bela. Ana urip ora karo-karuan. Ora enak ya kelas niku aman. Jadi ngoten nggih, penamaan itu hanya penamaan isu Sa'ban Tasur Asyura. Pada dasarnya namanya salat ya baik. Lah eling pangeran dia apik. Misale istighosa kubra ning lapangan Pangdam. Ya bid'ah enggak, zaman Nabi ndak ada. Tapi mosok eling pangeran kok elek. Sing elek panitiane biasa. Rata-rata elek namanya nyangkut panitiane. Biasane ngoten kan order king pejabat tertentu koordinasi massa. Nak jamaah ben ikhlas, tumpakno truk nyatane sing jamaah eling mbek nangis kok. Panitiane sing rapati nangis. Mergo kan ana target politik to. Nah, panitiane kan biasane ngumpulno massa kok ana kong kali kong politik to, wonten target napa? Nak jamaah ikhlas to rata-rata. Nyatane nangis tenan to, rata-rata sing tiyang awame. Lah panitiane ben rawan mboten ikhlas. Biasane kan wonten order ya. Wonten transaksi ini. Karena zaman akhir wis mboten karu-karuan, ora usah dirasakno. Wae paling enak nggih ikhlas nih. Sesuatu yang mudah. Tapi sampean gedeng nggih mboten angsal. Saat maksiat itu berani siar. Bandingannya nggih ngoten. Saat maksiat itu berani siar. Jadi ini yang Kang Taslim harus tahu. Bandingan kita itu hanya satu. Jadi ketika ulama-ulama sak mangke, ini namanya bil hikmah. Saat maksiat berani siar. Inul juga di depan umum. Semua pertunjukan porno aksi berani di depan. Masa kita menunjukkan eling Allah di depan umum larang. Itu ya penting. Sebab itu cara kula wiridang ning lapangan ning gone Pangdam cek iku bentuke istighosa. Jangan kita lawan. Nek ora cocok wis ora usah melok, tapi jangan kita lawan. Bagaimanapun kemaksiatan itu berani dengan siarnya. Masa kita taat rawani nganggo napa? Siar. Sebab itu salat jamaah itu fardu kifayah. Dan sholat itu syaratnya ikhlas. Tapi kenapa wajib jamaah? Sama delok teng kitab mu'in teng jamaah itu harus di depan umum. Ben dadi siar. Karena bandingannya itu ketika maksiat wani siar atau atrawani siar berarti selesai. Mulai kalau nanti ditangkal tikus, cara jenengan acara agama di TV kayak apa? Presenternya juga cantik wanita, penanyanya juga wanita juga cantik. Itu hukumnya gimana? Penayangan acara religius di TV. Jawaban saya sederhana, jika kita karena ketidakcocokan, misalnya penanyanya perempuan atau acara religius di TV itu artis tuh, memang rawan maksiat, mergo terjadi kumpulannya lanang wedok boten mahram. Tapi bandingannya ada itu, ketika kita melarang, berarti acara TV wis total pornografi kabeh. Karena acara agama kita lah. Bandingannya itu dok. Dari segi kefiah jelas kita kadang tidak srek penanyanya perempuan, terjadi lanang wedok boten mahram dan sebagainya. Tapi masalah ketika itu kita lawan, kita tentang. Berarti entek tuh acara TV karek sing acara apa? Pornografi tok to nggih. Karena acara agamanya kita lah. Mulane ketika Syekh Abdul Qadir la yang bagi li faqirin ayatasadda wa yatasaddara li irsyadin nas illa an a'tahu ilmal ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama. Jadi di luar ilmu ulama itu ada siyasatal muluk, teknis kerajaan. Makanya teknis kerajaan itu tadi atas nama ilmu ulama kita mengatakan lanang wedok kumpul itu haram, apalagi ditayangkan di TV di depan umum. Tapi atas nama siyasatal muluk teknis kalau kita larang berarti selesai, tidak ada acara agama di TV. Loh ini kan kita juga punya perhitungan gitu. Misalnya bupati kenal Pak Pri kenal Ki, atas nama kita ulama wedi para subhat itu. Tapi nak kiai mau dipareki bupati berarti para bupati gendho-gendho tok. Malah rawan bupati mau jadi tangan kanane gen. Piro-piro gelem kenal kiai nak menawa kena disarani kon ning masjid membangun masjid. Itu jenis siasatal muluk. Jadi Syekh Abdul Qadir sendiri ngendikan untuk menjadi fatwa itu harus mempertimbangkan ilmu ulama wa siasatal muluk wa hikmatal hukama. Weling-eling. Ojo mokong nganggo ilmu ulama tok. Kudu ana siasatal muluk ana hikmatal. Wes